Hitt lagið sem kemst áfram Hatrið mun sigra. Það lag eftir Hatari, texti Hatari og flytjandi Hatari. Þetta ekki flókið? Þetta ekki flókið. Við sjáum að koma upp. Já, þessi tvö lög eru komin áfram í úrslitin í Laugardalsvöll og mögulega okkar framlag í Eurovision. Já, og næstu helgi veljum við tvö önnur lög sem komast í úrslitaþáttinn. Mögulega þrjú, hver veit. Já, maður veit það ekki, sko. En við félagandi þökkum kærlega fyrir okkur í kvöld og við sjáumst aftur í næstu viku í undankeppninni þá. Og ég minni á miðasölu á þá undankeppni og líka miðasölun á úrslitin. Þið verða að vera við okkur þar. Takk fyrir okkur, bless. Bless.